Нерендерге күнде телевизиядан көрәчләр уны бара радио нәстәчләр аспы бер браник кытнан бер кытын агат дәлибен оннаты бу тайм аут басты билетин сагылыр бу сылга оннаты бу бияха бүген гыл җитте кәллә то бу бер тумыс туттар спортсмен мәт Россия чемпионка та народ тарикалнага класта спорт мастера марафонга то бу бияха бу батак сетхиләре Албыт Сардана Трофимова, онна кенет үз тренері Андойды үз түгірлях чемпионката Россия түгірлях Россия түгірлях мастера Татьяна Жиркова. Сөп тебеге ағасы вергілі бит, онын 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бәғд интерегі әбіт үйтілер кетін бері қатын сөп, онынты әкіпсі тебетін сағалғы бит. Дөттін, сүрдәғы ғырхан сыласта дейхе Бастан нәһә йөрүләгә дә, былырын бачаларга дә, олимпиада бу турыр, олимпийская путевка хармамытер бар, яңа дәшә дүк билим белән мәрәммәт, оху доңыстан бар олимпиада йөрәктә бүтән булар. Аны нәһә күпеп, сахайр барда күпеп булыкта, бар ул җыу булыктар, сынарга булыкта, аны киеве бетә аттан барда таксан кәлләдә. Эмискә бае бастан ту оху дигәдә барда күлүлек мен ту худу гете мәле мен ту улга ки улга ул бак худу гете ди улга ту хта ка хурахта ка дәлдә олимпиада кытты ва ди Россияны кытнер баттыр ху ди келде антан ди и хайда булрын дә бачалар ди хайда настрой да хаҗы бу кыты онна ди хуе вая хайда белән спик ди онна хаһан ди бу кытты ва эби питтен сүз бүлһәм бил бик ди олимпиада чәр Эти терен курдук сылы буга напряжение артак бути. Бегери бул бакка тур пар фанаттар бары, болельщиктар, спорт түмен көрөгөчтөр бары билет. Ана тон до последнего надеялись яка. Биттен бир вердикт аккан жер решение суда интакан испите. Аны бир ихал бүтүн кенне даже он гылы тер дептер. Бир ихал халырлы би Барауд товар баппыт до дембер бәппет. Атан точно һәм надежалар булып китте. Аны российская сборгалары бит. Аны старший тренердер ембары ул до последнего и крахал халбытын кенне. Даже уже кандык чыгыла аппараты. Кандык чыгыларга билекетин ылабыты ден уже олох бар настроенне, сборная бар настроенне олор бит. До последнего, ну считай, даже меньше месяца было. Ондук оттон олох уже олох ая хүпечохны халбытын кенне тон. Оно балыганы арбыттыры, что как бы бе тохте хаб. Бе хатан суттарды как бы сох болар, бе улах шансы халлар биттыры. Оле бе бит тус па сурук тохр ер как бы сохты сукка. Оно хури дах бит нада гана оно успей дават. Курдук он лута дихан ой минатта. Оно тахами бе кыер биттен болана, пасардана бастыгыны верна хадеп дэ, Россия. Оно там бир Bu favoritlerinden bu olarak da bu sürüge, onun formata da gani, bireymete da gani oluş şöyle dedi. Onun bir kadar metalik geteş bitti, hadi iş sürah bitirdi. Bu de metalikler, hemen metal ağılın söpte hadi sardana var bitti. Onun sardana bir ağır en yakın hadi. Anlatan, конечно, anır tıkıma bu bastan. Anır, da ben bu Екатеринбурга hasın hüyre bir ara hicabın ol hırtak buna ise mustarinka yerler batsakta. Вроде бы хирургтеры киллер биттерин, но тренер баркиревин онна. Кырды бу ыгдах курдуктар дейин. Ача бу бүгүн асын күрөктө хам барамын. Хем бир олимпиада баран хүрүм үрэстэктер онна. До последнего бу кыргыттарым телевизорго хүрөнөр адарын көрмө биде деп билим, то что мен уже бар батайып дейин. До этого надежда лагат мен бир барам дейин. Мен барам. Адара а так ыраканта этине ахар. Даже барбакы тевтерін кәнтен бастықы біремелерге мұндық апатия бар бұл алыптыр жарыққа. Ану, атон хем бір ахардақ бұт яна. Екатеринбурга барын күрақта хеміне тұлықтар бар, жарықтар бар, тақар бар қадарайындік азарт хүйте алып бұдыта, күрақта хәрі бар, агрессия хоқ бұл алып бұдыта. Антон бірін барта бар, барта шөй. Күдік, енді ұлған күйіс нәді болады, ана күйі нәді, неке ергәді, қолабырайын бұл, өйен тұқыр үлләді қатты, қолабыры бұл сылғы сұры көп болады, олимпиада, олимпиада нетін кейі олығыр бидді берілден өп, де, қолабыры халғы, де, білім үлдерге ғанам күт ол қайға болады жылы, оны
күскүтер күс ханагаты күстэ хана хагатер күстэ хана на багарабыт онотон халгыде бу Токио демберин билин үлели хедер гит начугай онотон же бу бу сылгатон икита хүддүн ден икита хүддүн Россия кубага баставытын же бу марафонга же онотон бу олимпиада катыба ди битрин кандидаттан же Европа Азиядан бу эми нороттар икерна турнирге кетенден же ол турнирде туна кепсет якпет бияха көрөтчү бит кеттер истечү бит кеттер же истехай алло алло үтө күнүнөн үтө күнүнөн кантта келди ки 10 хетте үмүтүнөн саңа ол сагалам мутунан ага тетиге да кыбыр жондор ийти истенне гаддалибин бу бир чемпионатия бенге берер Николая мен гаддалибит үчөй бирден ачылып беттели тамин Хардана ванны гыйтылақпын, де. Қалабыра бұ, икі түгінші ұа әтті ғылға қанна, қая әхіддерге көрәктіғер саналақыны ванна тұқ бәйен бұ, ораттан апына әсізге еп, онтан мен Харданан әр бәқтен білебін, көребін, бәйем, бәйеті әмей кеге, осына хүйруге бұ, спорт өттігер оқты үшігайдік, спортқа жонлару бәйеті дағаны тренер болан әкчиер, өнеті Татьяна Куркова мен наға үшігай бәйеті жонға үшігай сұғанна үшігай тренер аяс жонлару әлбақ кейіні үшігіруге ұғуян тахара хаджар кейіні әмі кейтігістінден қаддалиым өнне кейінгітігер үлігіті үрдік сетихіні өссе дағаны көйіні қатуыны сетихіні бағарабын банна бұ тұсалық дұровияны Мөлкені шүйрүті, көтүйті, шүйәй болар дейханды болан өсті төгіл үйтіні шүйәйдік бұғылға шүйәйдік өсті тағарылақтық шүйрек кетігер дейін бағарабын. Бағы болар. Спасибо. Мақтап. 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 Бұланнары тұғының әрекен неге пісті әпетті. Жәй бұғылы аспыт сылы бітерен бе қайын жәй үкі күрақтеге кетінді. Оны қайта сыналы кеті. Чемпионат России все-таки марафонга был бута майга отбор на олимпиаду ди мир болар болади олимпиады не оно сардан на свободи гмитра тоди терген кини шо результат тахтендер кини хаскит кабиреннер кини чемпионат России марафону хурбетага хеп казанга был бута олиен был би тохтамат скорость ин тахара тария уфага полмарафон хүрбіпті. Россия Куба барды. Россия Куба барды, оны чөйді хүрбіпті әрдәне. Мастерінің кірбіпті, бәдің результатын топсар бұты дейхі хәп. Оны екес старт болағын әттін Борис Твекеп болу. Чемпионат Россия уже тұқы хүрбіпті. Ты уже олимпиада бар ба болар бұтын білен барам бұт. Тұм бары кемді қанна да барар кыға қоқ бұл бұта олен. Ити чемпионат России марафонға барық бұл бұт кіргіттар бары Так сборный Барюбитре. Барюбитре. Олен бе дело то курдук. Тон олимпиада бар батак потом тахара тем курдук. Ага. Он кыртыйды марафон. Он тон сонум там бире мен адир болла хата бире мен не сравнигенер хан тасыга болган потому что трасса это во-первых то сертифицированный гана марана туга. Сыра пересечу кадалба олен была на выигрыш пар бупт. Оны бастамыз, екес бұл бұт, например, Лондонға үйтбіті Татьяна Архипованы сарданы көйін тұрады. Сүйтіне ұрағынан қай бітеді. Оны видеодың көріп бұт, фиништірген, WhatsApp-ына, Instagram-ына көріп. Оны жа үші байды, қадар саға күйін бұл диктер ұқамады микрофон әтерді сарданы. Якутянка ди. Онун ещё бары келбетен, онун эле акты баставдын ди. Онун бу Россияга бастыгы номер болгон болгон үстө көлдө кастатай. А, он начо үйдө көрөк. Он би ол кратты экен те өссө кыгы бут уаттага ди. Бу Риога ти бит бит болдар. Жанда медаль хин кисе бит. Эй, отон бегат настройга хатта кадай бу Риога. Медаль хин үлүгө хана хатта кадай. Конечно. Он бул. Сөйп онун ол кратты эге Екатеринбургга бу Европа Азияны кай бикер ани хатук маснаби битер да, да? А, маскын маснаби битер. Тух марк Шкода Рапидте мен бітірі. Шкода Рапидте. Бастығын не ұлғанын наградын ұлған дейді? Бастығы бір емет ұлған. Ол масынаға қаяғын? Ата мен бәйім қатан масынығы бақын.
права мин хоғали атылабытым он же. Ана агалыхана да де иктерм болтан. Он масына намыгах деп тура хака хелир хатан же хоғали иктер. Ошо байды хатскан көрөн турат масына бу. Чүйрүгө мен дук пристер берилер битти. Эти редко берилер не. Алган нахани токтачлары хо. Тулган курак тий болан берилер. Аха, шөп. Жаннаттын билигин сборттан келинди. Бу хатыртады келинди ки. Декабрь бүтүтө. Аха, те о те сборттан не те беккаста. А бири да втягивающий этап сбор болуп бута. Аха. Шөп, онда төсө бара ала жанды. А бу бүтүтө ме барабын. Аха. Шөп, бехай рентидилер истехайын. Алло. Алло. Алло, дараулурун. Дараула. Кантан элдин? Дөңгөштәктә Николай. Әй, сәп. Аһа, дәр үйтегән. Әгә хәбәрдә тәмин итәргә нәбән. Бу марафон тәмәр хандистан кеди. Шүрүннән оттыктан 7 км час шүрәлләре лигерләр андый ди лигерләр. Бу нәкис бу вопрос поллагына марафоны итәр дәхтәр куяллар да гына кечиләр да 35 км-тән тә сагланар. Дөнья марафон диләр. Bu haddani ben şürün hengin 35 kilometre kenitten de bu tuz sanan ben marafonga sığının kayda boğuların bir yakış yolda da kepsiyen tuğullar. Dere, bastantın liderler, doktor biremelerin eğitildi. Atın, min ne primer, eti Frankfurt'a hübüt biremem iki çay sülbötü ördünen kallağımdi. Anadolu'na sereydiyem километрым 3 минута хүрбөт өттү, хүрбөвести болар. Эсинник. Мен по графику хүрөм булам бар. Тэ Франкфурга карата кашып калат, эм кафсе аптым дем ямага. Таймаут келемин бастык өн түргөн матык барасып дим дем. Аңарынды. Аңарын түргөн матык барам бар, бүтэ хегерни хига. Хадар тиби ки. Хадар. Оно среднем ген ген жибаккан мен хора на пример график тыгын. Километрын 3 хүрбөт өттү, хүрбөвести антан түргөн ген жибаккан дем. Бастык половина мөсө бутан булуктага тари аяк Даже аяк сүкүндө токтотагына уже кенеге окшон. Антан лидердер билемедер кайда билем мировой рекорд кетен көрөгөндө бен. Антан көрөн аха. Мировой рекорд. Ту мировой рекорд шүй булдай 2 күн бөтөт бул буда. 2 1 шүрбөхүнө. А шүрбөхүнө 16та. А, сеп сеп. Сеп бияха 2 тутар ентидде, эң ар биттер кай бала жара. Истехайын, алло. Алло. А, үтөкөнө кантай дигити? Bu yeha biliyor tamalakanlıktan, bardağına taptır tamalakanlıktan müspütün, eğer delibet. Vanna sardaneti olimpiyadaga kıttı bat umur butların kendinden ve rakam tüganmeti ve hem baran epikkin bilgi olakum duvaktı. Katıla atakka min küştak sahamuk küştak köyhebin diyemedim. Onun biri en yakın naha erenevit, ilmeketin vur kutun badumur bakka, niye kutun inleşti bakka, salgın kutun salı bakka, tuak bağrı vuha insanlar eresil kalla, gelir olimpiyada olak, barıların en yerhidler garip bakarabit. Onunla bu Cenkovan kömürtünen maktal eyiqa. Спасибо. Nâşitullar, össü bir ki heriyentiydi de istiyahayın. Alo. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Хантан не дигити? Бокорта не дигити. Угу. Не дигин? Вопрос перекрепта. Хепет. Бит вопрос. Скоро бы то, что эти бьехбанды дублигин кинее он не пьепой хирургтеры бастыла дина. Марапонга. Вон бы сака хирургтан джазона не хирургтеры. Эти то, что он не то кислен не айды. Туару вовсе бадинде. Цеп. Махтал. Дер это бу... Ухун Он жүттер де, он жүттер бу кийне ФЭП ядилер. Тоо кистелен кадар ито. Тоотун амуктар менен фибеттери, тоо менен бу амуктар. Оно таа халарнар он дистанция жүрөлдөр де. Эмне тоо ме барды? Ал бар. Физи айылга туга бары болду тухайда. Ата кийне ФЭП эти вопрос и бастыга берген кет бол батак болду де. Кийне бартын интерхеги. Атын генетика ян бар бе? Кимдер во-первых, жүрдүк высота алырлар. Высока говорю я хай. Он на олор сидере дюк полан кинер тон если ман так тунан кирер была хан на лихен то тунан я хай. Хан нарым показатели у все не кинерин кине гемоглобин дембарди о кислород переносчик кислорода во он тут второй дюк генетически. Он на у все не буттар кинер кинере он рык нырк тох условия лорол. Горные условия лорол но Анарик, кредактор,
өнөргөл хеджендер. Мына буну сөйөдөндөр деп хайп болади. Уну тыбага и каса да хатты тубу хахаларга хепти бер көрөнгөндө 100 км суккан сүйрүүгө, аны билим марафонга деп хахаларда бедерин бар янер албатта деп битеге кон бегалга. Онан холобра бемие он генетика бар. Генетика бут буна тамир условия климат бут. Климат улханыр лоонью деген бут. Мен бие сага хериролор жондор мен бир. Энер буну сөйөдөндөр болуп кетти. Ньойдин ва. Бие хадактаны итиде дөөлөр жондор да бар. Мен бир атын Оно сливает турда, улегет чонор бахбутте. Улегет хемир ол барды, ол качество барды берилден. Онда же, бәлтеге стақтын әрі бекеге епіта же, 35 километр кәнеттен же туғаны гені, туғана келеді. Олар же үйдің 35 километр. Антон, мен туғақты көріқті хәне хәм, мен дистанцияны қаханда хана апын бұл, 35 болла, хәтті қалла, инжан, ақ баппын хәп. Мен була анты билеме 5 км калбыт уже билене хер була. Жарыпын ханыбын. Основно ханык жарыптыра калбыр 7 км калып булганы чаман тиханы бу я хати 7 км берилебит. Мана бу хама стартатым дию. Бу хама үлемен орын эребин. Хама эре хан үлемен дию. Бу бу 7 км ме ха. Отурдун 2 бомба да 7 км үлек тахтым бүгүн инде курдук. Чиндик бевин настройдуун. Психологический эветерн а тут без километр гати бипин онна чайха 3 километр ки 2 тонран ал бир 1 километр хенен алат хамела дайвин ал буна 3 километр хүрөвүн онна анян ни хенелен хененен баран 3 километр баран этини тавым херини бен бен кесте онна бу көрөн хамыгыр хана ден онну тун тух булдаги бир жер кабылана бу толору хүбеке була дистанциятынде Бүлбәке була, кыр-кырлан хүрер була. 5 км, 10 км де, бүлбәке км. Онда холыбра бу толыру марафону жақас беременен хүрер бүлінде бән де бүлбәк була, холыбра тірінде. Хәрі әнері көрер була, маны хүрер өпін сөптенде. Бұланы бар бұл. Бұланы бар. Оны бұланы спортсмен бартын әме бұл мүшілікті резидуйден нәді болады. Бәтті. Ол ең холыбра, ғам үші беремен біріңе тұрғынан қайдағай? Ике час сүрбөтөт. Сүрбөтөт. Эти ханда сүрбөт күнү? Франкфурт күнү. Франкфурт күнү. Аха. Бүлгүн үчүн бу официально бу Нуруттар экен класста мастер толордун де. Толордун. Аха. Аха. Сөп оннатон бу индике буланда гына иптира туу буланда да хада же. Татьяна. То булан булан хемир бар болот. Олимпийский цикл бацаланды. Аха. Онан тагылган хемир булан буланларын күрдү буланды хер. Аха. Быгылга это сбор бутно уже халаты бут. Ага. Баранкелле билен 2 этабын эми Киргизия жабыт. Та Киргизияны ордоро бутулганды асасыга эксперимент аяп бит. Ага. Основной бастыгы половина цикл бутын основном Киргизия барып, тантон уже пересеченка Киргизия барып, Кисловский барып. Кисловский, ага. Ага, барта барыны. Бу санданы үксүннөр Киргизияга сбордонор ди. Аны буланы бу Киргизияга сбордонор бу үшүгө өлтүрө тукаталар. Атын дөйдүлөр де тенет жакка. То, во-первых, это то же самое, я терим курдук. Высота 1700 над уровнем моря тоже. Высота гамир, то кислородной недостаточно саморон кене тынатын хюрян. Эти условия хаджан дарктыр болады. Ага, он на тон тух. Сыласын бейтті ағы. Көңі периодка бұл тұққа. Дегеге сүйді ата бақпын. Құрыққа жүрін кей ата ғаттың мейжі. Әнір кәлбе қабиу мұң ұрабыд. Үйгәттің әтті үсті ағы сүйістің ұрап бұл қан. Пример оны әр ергер әмір табық көрен әсе елі ақ болар. Бейқа әрген дейділер істе қайын. Алло. Алло. Алло, дұра болар оң. Қантын әрі дегетей? Графчаттан Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло, здравствуйте, Тенериев. Это ток, я вопрос дарю нам. Боксер Поветкин, Татьянинен, это ту брастера, ту команда, ту вербите на Гюрегит. А на Лана, он кинули, ту, короче, токен не березрит. Он и это везбере. А то не греха хатает. Әне ол Россия тұқтыры бұрастыры дұты, тұқтыры дұ бербет астырына ғүйбітті өтір. Бәліп талаңы тұның ғүйбітті. Допин бапырғы бәрі тәйін.
Нәтиже итігіне берді. Итіп итігі петтеп бітінне қоғас рекламе тоқта бұлға бар яққа. Онын оқаниттен кәпсәтебетін салғық бұд қана дарады ман. Үсті бұл үте күдіңнен күнді радионы істі әтшілер, оны телевизионнан көрі әтшілер, еге тайм-аут спортивны беріне көрі істі олар оғын. Бүгін бігі студия бітігер бұл марафонға Россия чемпионката Сардана Трофимова кәлін олар, оны кені тұс тренері, Россия үтеуілің мастері Татьяна Жиркова кәлін ғыл жетті олар олар. Бай істің кәпсәте болу тұрар, бігі кәпсәте бітер күтті қытын сөп, бігі ағасы үлгілдіпет 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан әрген бәйіғат үйтілі бітін бері қытын сөп. Сөп жатты бұл мағаны үйпіта де, бір істәтчі біт. Бұл асқытын кем көрірі, оныттан егі бұл Россия бұл бітеминерін сейгетті, олды оның кәпсәйін? Ол бітеминден кәпсәйін өпсі кейер бітеминер олайды. Егі де еқтін сөп, егі де еқтін сөп деп көрді. Оның бітеминер үрелдер. Оны өпші поддерживайшы, например, все-таки спорт болалығын өттін. Тоқ перехтен, глюкоза там, общий поддерживающий обязательно берелдер брастыр болдар. Ну, лохан главный тоқ болбадах. Кемде ехан ол специально тұғыра ол допинг ұтар дүйінден, хым я барды. Онтан мен тоқ тенкене барды, я бол тенкене, көрбетін болу барды. Ол онна болана табарыға бары бітте, ол табарыға ахым бардым бастан бару болыр. Анта би час болған бар, тоқта болып атақ болған әкені сейді бітті. Анта яғанды көп болады. Ол бас ағыры дейді. Сәбі яғар ең тейділер? Тәрі істе қайын әрі? Үте күнінен... Үте күнінен қантан әрі дегетей? Бұл қатастан бігі күспіп сардана әлдейі Евдокия Степанова Трофимова әрі ебін. Бұл бігі күспіпін әтсейін үйретін үйтәхіздер тренерігер бігі бұл Татьяна бұтығар ұлақан мақталбысын тірердіқтің бағырағыт. Оныттан күспіпігар қарданаға, оны Татьянаға бұл кәлбіт 2017 ғылынан Тоқ бар аймақтарын үйәе бүліттен, жоқұлыскайттан, қатастан, мейлінеттен, тоқ бар үшігейі бағарабыт самай ғыланнайыр дұрғығыяны. Дұрғығыя бар болағына, жәбігігі баратын кетігіяқтып. Оның күтәтің, сақабыт сүрін бары олықтақтырын спорду әбіләтшілері, сардана бұтығар үйе бүл сүрен болуқайынген барығытын әме үңірабын. Мақтал. Аси ба? Нәді шу айтылдар. Дәттен сүрді әл бәкі ханарғы үйтіз көтігір қалдар. Оның сақағат сірін көрік өйді үйден, оныттан қалдаттырғы барын ұмнуман. Сүрді әл көтігір бәкі қайыра. Бұл сарданы керек бұл боларын бұғытынан болу, оныттан бұл марафонға бастығы қарағатшы болды. Олыс үшіндігі әңәрәлдірді бәлдейтір бігі спортивный журналистер бәйбедіме бұл білінейден, признанейден тұқ бәйбед бұл құбық бірақты әрі жабыд, бұл хасын бұл, бал прессы баран бәйбед бірақты бейд, оның қолы бар бастығы ол тұқ бұл болар. Әнді бірақ бұл болар, оның тағысын, оны көрген бұл әде. Сөн бігі әрі ең тейділер, алу. Я кулева дебют. Бастатан тұрым бұл кәрбіт сұлы ұлға бұл Татьяналақ Сарданаға екі іштен яғатты болдын. Сіз ағаны маңық шәген, чәкдік баран шетіхе ұлық тұрдыңдар. Оны бұл көлі ән бұл ән сәтті ұлға ме туарын номинация бұтынды. Егін әме бұл екі етігі сінің үшірақ бұттен яғатты елігін туары ведущай туға бол бұтынды спортивный. Мақты. Оны бұл Татьяна лақ кеме қатеметі тұқтен. Анырау Киргизияға бара бұлақтар біле сүйірер тұқтары еген, солылары еген ұлау шуға еген да. Оны түхәл бақты еген күттары еген деген үтті бақпрос бері. Сөп, дәрі интерегіне үйтігі берді. Аты бұл өсі бір кеген үйтті, оны істей қайын. Алу. Алу, үте күннен. Үте күннен қанттан әрді кетей? Қаңлас ұлғын ұлаға анықтан. Қаңластар ұлғыс әңәрілер. Ұлғын анықтан, ұлғыға анықтан, дәрі? Әрді, Сардана Татьяна Жиркова, оннан бір әтелі әқпіне, ары ұтын ең баған марфонға үйріге көңілден әрбетті, оқтықта допин де тоқты отақ бұлайды. Оның ең баға қолуыра мен әйәлері мен оқ
Otoqtiyanlar bolu demin bikarım aha. Ару ул булырга җанда. Ару утын яматтан абатка хаҗаллар бу дигән мен ул. Атан мен авыр искә-искә һәр җирнәй бу дигән. Җирнәй туго спецене интен нагавлы кайсыгә мәпәт атан обычный туго остук. Пост меру. Атан ике марча бу юран дигән хәлләр дигән. Аны син туго хәйрин бу дигән. У яны үсе туго хәйрин. А то вот так понял, на те изотоник тарейный гев. Спортивный напиток тарейный. А, сеп-сеп. Ханыры, эн бен, доктор Гулларгын хайгин ба, саға балаған хайгин, де? Она атын кемері испит етер. Дикті бәді көстері де. Меха ба цавка үйталар, сәкен есте. Бұй еге жар, күдар бұтты, түгіріп үттір үйін. Эти, алқасқы біл бәкі ғана ғар бұла, де? Аты бағар кене ұдында мекемері хәм испит Герой попавший он из тади. Он ты угодно себе дал бенда. Жарем был. Она а ты ну не спеким был херах так было. Тух тух барем был беким был. Он дин кухяв на анда хаяхуне. Коровым бутылка батарею ту. Се он не сама на и потеряде. Киргизияга холлара хайда хайда иди потеря. Он на тен а ты жондер тюхер бахи он на жартен нарисе бля. Атын сүріпті бағы. Киргизия, олының ғара хачалар, бұлырынгіттен бұған ғара хачалар, хейдерің ғара ліктер. Әрі-әрі, пыттырасын намын әрі бол баққа сүйрешілдер бүдәл бақтар бұлда. Даже үйхә қаяға үйрен тақабыт, 10 километр подиум, үйхә тақама төптүрі түйәу тиген. Ол үші жартынар ғысловиян үргүші. Дәребіне халғына хебеге еген бұрынын ең кей атаған тұрамыла баққа ең жартынар бұла. Қандық бөлігі? Чолпон ата бостыри дендіребіне айын жартынар. Күрі-күрі хебде. Сөп-сөп. Бейхі үші әрен тілдер. Исте қайын. Алло. Алло, жүк түңе. Өте күнді қанта елді кеде? Бейхәбілі. Алло. Иди, киникилары анайды лидерлерин котор кык барды. Кинде туктардан улуччалактары. Иди киникилар туктары атактары хунду, атактары чепчигуду, тындыра хунду тукту. Айу кантери диндиктеду. Туктары киндер урду. Сеп. Я тон хүмдә һәр бахи гаҗер, хүбә мәдә бирәләр, онда кеби ханада мәндә. Онда кеби ханада диләр, онда яхан ди план барды. Я тон киргизия диләр, дә. Аллах İkiz doydun kuduk. Olmaz, tüncedile. Bulan şimdi var bu. Bulan mı? Tuğ var yana vartın görür bu lagi. Hedi hep kötü keten görürler. Kihi kete evet de kihi ketir. Doğa kelle bağla. Aha, bağlayınca da. Güney saatten hana bir yaka bir tuğ budur. Şöyle hoğuk tuğuklar da kallar. Rusya. Rusya. Onun bulay. Nolun bana bağlayınca mı gördük bunu. Минимум бир хил улар ягова. Улар дагына билим, бу хилга бие все международный коллектив ге кыттар бы билевет. Санкция турур, бир дагына международный коллектив ге кыттар кых бусух. Ачаны бланы бар булан септенди көйү. Бар булан сеп. Аха. Онтон бланы бу көңүл түстүү холовары бу асында дүү көһөр болганы 2 хил карантин дема де. Тус кандай да кыттып аттым. Онтон бланы бу чапчыка детикага кайдагай балыгына. Ну то Хемиранок. Хемиранок. Все было гоня варп. И кого фильме надо делать? Он холобра. Блин, как он холохат на холобра. И кого фильм бедан? Бюджет на держит на ходи хай плай. Батта. Холобра. Боил хем бир. А Россия никогда не работала было? Где? Боил были бед. Он была на эхи тулуем баранусе кты хай плай. Где? Он на деньги хат он. Хептях сол на барак тир тон биге. Он работает, но тон манду шуй опыт тахтиринер. Шуй септях уотали дем тон бигерлях
Сәп, оныттын допин дейін болды. Бұл бірдегі кемдергенар допин айдана, Россияға бұл әппетін көрдік үдәк ұлған тистәға жалылар, қаз барын қасыға жалылар, тоқ бар, ұрып күні, қойық күні барын ақсал бұл бұтты. Оныттын допині бұлырын түйәді тұттардын, оныттын осыны сылғы түйәл допині тұттарағады. Анта бұлырын условиялағ Алта пробалах бухтахан. Алта бухтах. Алта тоди. Алта. У меня нубартн тутар бутым. Она был рынок есть спортсмены, рынок есть спортсмены, рынок есть спортсмены, система Адам Сингеля битра. Она киха, ну, а что ты ум, она хонаргун, кастан, каскады барбулерган. Она кунаяла эписергер барбухтахан, она календар, эпекелер, хелепекелер, календар. Ахан бар келендер, келен тұталдар. Ол профессиялар. Ана ол эпистергіттен қанымды көспеккен ол тұқ байды. Интернет үліп бұлалар ендіреліңа. Хибес баралар ең, оны ол күхылы-күхылы, еңнер астан, олым манан кері-кері. Тұқ ол сөйті. Кейіне хылатар өте ол тұқ тұлдар. Тардығылы жалар бұла. Ана эпистергер хоқ бұлалар, күхалы қаным Баллары да, ага. Сюда ғырқын әбді, ага. Сен бейғы сөз әрен тейділер істе қайын. Алло. Алло, здравствуйте. Алло, дұрабылар, оның қантын әрінді кетей? Еті, Россия спортсменнара атындағаны көріңдерге көхен ақын әрендер бізе болтын атынды өйділарға. Борыштой дәтінді көхен қалар қолы бұра, оның борыштой процедуры болып отақ болу де. Ага, мақтал, әрбәқ интерегер үйтігіні үйтті. Үші бәді үйтті. Түйі ұрақаны, оны тоқ наданы қолы түкөргі. Түкөргі әмір страна астаунады күтті ұдығы өрескені нады бұл. Ол страналар, например, кене итіндік спортсменге легенерген айырды қоқты. Әпті нады бәп бұл ал баппын енді, например. Ол тоғын барты әпті бейін нады. Анар астаунады күтті әні ме үші тоқа дейханады. Аны бұл аны... Оны любой страна бұл батты бейі бұл, әмір опыт көрдірірін бұлтынан бележіне жылары бежей болар бұл. Аны бүйір түгеден, атақтыр түгеден, аны бұл сарданы бастығы нөмір бұл Россияға, де? Оны бастығы лидердерін ұтымақтарын сөйп бұл, ұрақан ағыз бұл өпті, қайдақты. Әттен ұна ғамды көл түгтен ұқ бұл, емір ұңырыққа өп бұл. Бағар кені кәзі дестиутен ұқандары, келген таққан дөйлі, бағар олған ұслой бетін ұқ. Олар ер баланы имеет право. Оныттан бұлына, бұл Киргизияға бұл Чапчикартетика сүйлі марафон тағыма қайдағай. Оныттан бәдірін кейлері қоқты марафонға. Киргизия кені барларын біле өппе. Конек шағарданы күрді ғыр үйінде қоқ бұл. Қоқ бұл. Олыттан кенде бәдірі нады яқтырын сөп бұл ұлға мастарға де? Сәбетті бейақыттан бұл бастығы кейіп болып атақ Киргизияға ұжы қасты ол күтінді де, бұл аялы әзіріп, ол үнекентіп, Михаил Захарап, үлді арбақ кейіп Киргизияттан күтті өттір. Оның тұн, енді күттар бірақты әқпетте өкіт. Оның бар бұл. Себәс бар. Сөп, оның тұн, ғана жыл күтін, қандалы күті түйәбәкке астай ғана жыл. Ана жыл бұтым, жәверкәл бұтым, үлбәртті декабрға Киргизияттың бұрдынан. Оны ана жыл бұн елін күтті ұлбұдым. Жанар бұн күтті ғаталға. Әжейін жәзер. Шөбәді ана жыл да ұлбұдым. Әжейін жәзерін арады. Сөп, сөп. Арғылаға. Сөп. Онтың Татьяна? Онтың мәсім яға бұл. Дейбір. Манна дұғы Алло. Алло. Нұрабыларуын. Қантын әрі дегетей? Сұнтарсан. Сұнтар. Жәрі үйтегін. Алло, дарабыларуын. Сәп-сәп істәбет үйтегін. Ха? Үйтегін. Арналла, сәйіне қанығын кәдігінен ерәддігін. Оғанда, бұл Сұнтарсан ұлбана қайпап. Марфонис. Сәйіне ең бірәд болып. Біле. Сәп-сәп, үйдігін? Мен бұл адаған біттен. Әлбі құрғаны жүрбекен өтмен маңмет кез яқтын. Бізі сарданы бұл татыңыр болмағанда Токия, Жапонияға барған марафон жүнен бұр ұлымен нағы. Аңырады жүрі бірекі көрі тарыя.
Сәп, мақтал, әссі беретін істәбет, алу. Әмен итерай дейдем. Әке Татьянаға әтіне көрдіғы итилақпын. Айдар сүйірді дағыз болылар. Қомну ханамың ететінігін. Өте, бияға, республикаға сүйірді тоғыз жағын рекордын оңырбыт. Оғыны сүйірік керел неке пәрептелін бар. Ол да кейіп дегер кәппеті, омен онды ұтытта ачыбын дейін. Еті тахақ дейін бары. Қолғыр бейі болай, идеяс ербетер, атыр сүйі да болын, сылғы да болын, ол тағын тұтты қошап дейін, тұғы дейтаққа, еті тахаққа бар, эспербатозоид, хақалайт олдырық, он тұғытығар бола барып, әтім ете қондыре дейін, әсімілді он тугатыгар бола АТФ дем бар, аденозин трифосфорная кислота. Он туган бола она олвар бир моль глюкоза, уэттэлэ икки жэхэтэй моль килодежоуэль бола анан энергия берер. Оттан сия отут тё сэлэй тё жэхэтэй килодежоуэль берер. Оттан АТФ бола анан үш түгэлэл дагы берерді. Оны олвар ите эгэ ууны сүйрюакэтэнліна тоттан сүйрдэкэтэн олвар бир улдыргу улатынларак дейі. Олар бұсқарап Николай Харлампы сақылатынлары ке, қамны да ханьян баққы ұтыйбаққа шері әргие сүйрен кәләркі ұқтағын ергелі. Етінді тұтырнаққа қайдағы етін атыны мұқтар білбәттір ә. Оттың ұны үйде әдерге қолғыр, еті бәтін үтіктанар қасмейде аэропортқа тұңырар дейін бар, оның ұры әдерін үйде әдерінгі тұттан. Сөп, ойтеді, немады ұнайыз деп кетті, ханыме? Ата, нек, немалар, дем балылары болуыптан бұлырға, жан, білген, медицина айынаға де. А, сәйт. Ол атығын концентрированным виде укол болады, например, оны қолынаған болады, например, өпті. Әп, антон, ол, оның үйде әджер, оны нөгер бақынады болады, ол кенет әйті. Ол оның үйде әді төлі ағал бақы тұқынады, нәйінің көрі. Оны түбе әмін сені әді өтінен тұқынады. Токияға баран марафон шүйбәк күтті. Шүйде оған марафон бар бақты, жанна де? Атыр бұтте? Такиски. Один из самых престижен. Бұры болған көр Токия ханадығы баттар болды. О, ханы тоқтен. Итіне бартым мен апперед көрі әджеміз. Сенің ете бұланы ме бар. Ете бұланы ұжы бігітсе действительно бұттың бұққа тейіға олла 2-ді үн тосылғырадыр. 2-ді үн тосылғылы болығын етін, надеемсе, сенің үші бұяны өз. Сонына біге атын тоқтар дақпыт, әме көрілер дақпыт. Атак ол Японияға біге тиемет базатын ен ұжы біле біт. Тиемет ұзбордан ұқтынен сеп оны меға бұлан бар. Оны бігеға Япония чүгіз сақайырттен кілем тұға часовой пойы әм бірді бейдетлерді. Оны ға, часовой пойы бірді? Бұлан бар, кенеш. Ол тұғыра бұл баққа, емінен дәжі үйейден олырын ұны Япония ған сен базы тұғырлердің әқпінің бар ауды. Сәп-сәп, Татьяна, садан атын ұраты түхәр әлбәқмандық итіләшілді дәқіне, оның атын кемнен бұлықса үлдегені білген кәмге? Ату мені тұқ бұл әде, шығысымға үлде бін, бұны тұқ бұл. Мастердары, международниктары мен етер бұл әмде. Оны мен олимпийский программа бар бұл бұлдың мен әлбе оғанылы ата бақпын. Алтта оны нормативка тұқтамын да артылы жемін. Международный уровень, оны мастер нормативер. Оны ол массовас бұл батақ болуын. Оншалы оғаны мен оны беремен бі дейі оқ, оры бағырдан ұға. Оны мен тоқ күлдір бақтар болы. Оттан бұл қадағыра тұқын результаты үлілін сөптәң кем мәрі үсі бұл жүгіғанан? Сәрдәнінің үтті тілақпатты ған дейі көтіп? Оттан олақ білейін әтер көгім құқ, оттың дәрікті үйде өт. Оты бұл үрін түгіт нұрттарикалынаға қыласта мастер толы бұт кейіп әрәде? 100 километрге. 100 километрге дейі ол? Наталья Сотникова. Оты кенені 100
Ага. Ага. Онтон бу индикта харадерин хаджар кини сохтырлар, онтон итагатап деп көтөр. Э, холоры сылайманды хаңатта жондур таран яган, онун холоры э яхамет ситини багарап жүрдү. Онун конкрет реклама токтоп болгон табиги, кемсестибин эми салгык бут ханда даратман. Эсте бул нерендерге күндө радиодан истечилер, онун телевизиядан көрөтчүлөр, эки бу эфирге тайм-аут спортивный бирини көре исте алырга. Бүгүн биз студия бүтүгөр аудиторлор болор Сардана Трофимова, Ванна, Татьяна Жиркова. Жаратын бу марафонга же биги бу спорт бут история тигер де кыгыл кабис бокуларына да сурия сылжалдар расити сыласын сити бир бенделер. Онтон бу эти допинг суалдар надо шуга блин нота капсалар блок бетеди. Ултимиктен рыта алырга бетеди жентон. Кыгыл ябытара. Онтон Бие хатута эргенти дилер истехайын. Алло. Да, алло. Ханга сылы менен ага дилигин бары кетин. Ага, кантай дигити? Мен Иванов ден бу жокуп кайтан эй. Сеп, ага. Жер спорт ветераны деп онун маны уйтар дахына тобар ага ирен жону бар да кен туктар жон моторлор болор онун. Иннитилерин кешкилерин ханы жеп ондон маны уйтар дахсын. Ошо Олимпийский цикл дем бар. Ол планы оңолунда ду. Онна негиктер кетта туаме хивашта хатта. Эти аркиваптен ки бүтүн төбөлөр эй токи кым билер эле. Кытомно майдын нехиттерге баран эшчилдер буларны ахытты гоқты. Онда бар үчөй багара ханым. Мақта. Онто бу отур таата Кореяга баран хаян кабит бат эмтенэнди. Ага, эмтенэн кабит. Эмтенэн. Хаян хаян бастан үтэнэ биремер барам трамлар бу эмтенэн кабит. Шапан онто туэтлер де бланнары сикл бланны алыпты да онто миктрит де үлэгат кайда кайда дейт. Тон блан бар ба хада болгой. А, бланы ошо холдон тур сыла блан бар тон холдон тур жарык по крайней мере. Тон ага төт сыланы ал бакым ба. Төт сыланы ал глобальный ба. Так. Непосредственно үле бүтнен бир гыла булан уже мартабеле тигла тертие да тертие потом медикта тустарна некене тоого тери именно восстановление дина этер булан тон биеха бу школа высшего спортивного мастерства энерг лухан сылый центр дах битте репетиционный восстановительный главный врач бут Махарова Наталья Владимировна руководствовательна энергальбах медик лидиолорош спортсмены бардын восстановлением и физический массаж по воде и медицина дэттюнен барда бар барда бар дэн на чуэ сэп бэйха эссэр янтидлэр эсте хайн алло алло эсте бэдда а дарабаларын хантан эрэ дэгэдэй бо курат дэкуска кураттан бо бэй балтывот эти Таня Хыркова тэвтэ бэдны бэлэрэ болу мэрэнэптэр аймактар атыттан кистина гадда ага бапты бу тугар аяс ага онда бату бу үдүситилеринен тодагар дилир булак бу онда те чөй бай спортсмен олур булак сүйрүгө аяс токтап атытынан алак кистине гадды дибит кинне бу байтара эм беренептер аңалалар Мақта. Сәп, оныттан, бұл жүрдәк ұлған солы бардығы, оларын түн ұлған бұл старты бүкітті әлікетте. Европада болуын, мирді болуын, олимпиада де. Ол атын тұқ бұл айы. Атын тұқым де. Оны холбар телевизордан ин катан көрөр булакат те. Көрөрүн. Аа. Оны олимпиаданы ин кайда көрүп көнү, оны тух те бен хан хан ген иске. Анта олимпиаданы жевер көрөлөр бутум ди тугунан телевизорго. Көрөлөр да буна волейбол костан бар бутан, мен кабелден мох по жевер. Оны телефон мор холба ма такси ерем баран. Тренер бар көрүн хитер көрүп бут, ике көрүп бут. Анта оны Белер кыгыттар бүт юрелер була. Беларусия кыг хэбэ хэспол бұзы дейм азырионок. Алтыны кисловас гэмэ сборд нахар тақпытна бары та. Юрелерін көрары тивит. Анта аха, мүн кене хабалей да бұтым. Ата хэм бір бірге жарштан бұт күрдік бұр. Кене хабалей. Ата, конечно, инне бәвіні мэ көрек бұм бар бұтым бұла. Сетіне тұрух бұм бар бұтым, хүрек бұм бар бұтым. Кыгы кыгы да болуп кетти. Аны тухана келген халбар бу результаттарын көрөм баранган. Анда
кирти кахап бит. Олимпиада гана кирти кахап бит, үсер кирти кахап була. Эти крахта хини карам баран, эсе уверенной болдум. Что за медаль можно бороться. Татьяна, олимпиада кен тахана алдырын бен. Хин кор дагын дибардын. Ата мен деттен уже бегиламдын туктун ики бет өп бетнесе кокогур баланаты бет баланатын ити үсеге кире биттен уже баланарда атып бол ин төгөрөм барамыт кем хадда хүрөлүн ити ол хадда нерен курду белоруска кыс баланы белоруска тадер кыс беремелер мен тудан кыр бүлүм сонун хадда ана олимпийская базага стадионга хаджан кырды хадда норду беремелер норду орор эти үлөлөрүм үшөлөрүм кохана үч месте дегенди бул булуп кетти. Деки кылак байди. Тетон бу и мандык бу ырхаттар кенелеттен де өшө байды бирин үлөлү эми бу үлөлү хөдөр кейни бердер. Холобра бу мен кейинди кылбадан холобра бу олимпиада улук кыттары жаңынды. Аны бу кантан эле ол тох кыл мүчүн ки бета булак ажа. Улук уверенно басты күнөмөрүнөн ки дахат олимпиада аны кыгылак бай. Улуктан улук медалин бу тох удуп бодак булай бу. Контактный спорт бодак булай. Уже бири менен булай. Аны бири менен кодда хатым. Үшө эгер бу бир бетте ки ото профессионал да бодак ки хим хере. Үшө эгер бу кайда кайда талыр олурок да атаген. Вот бу атын элбах паети булыргылар бенигин нагар табы беге де аны эти булыргылар о олимпиада эмес де атта эти индик мы онду кудыга ме үй янку дыга ме халар булабы ой же санданы бу фикринче 16га ямны эмес де атта да басты атта да ди мендик үй янку дыга би оглар бу кендер бермер ырсалабы аны то би эки бу манын токтан халбакат ол халгы баран не бла хонки тох булады багар шөй тох парта шөйгө булады деди багар буланы өссө шөй дөнөн дахты дарттан баран өссө күйүрөн деп жетсилне өссө күйүрөн мен ол интиганы ол ген бар хатан бар басам бул онун таң ара бардан көрөр бул ким ким бир киргени бир көрөр аны холбор герман контоев эми эмне кудук кетип деди кылмычы олимпиадага меслеспет эми бартандык туура тийбет хаябат онтон же Олох отут бир сагар тиен андын чемпиону болгон. Онун кот онун кини бир да жерге көтүп берсе нар олох бирин ирактык ханга жылды болдун токто болдун олох ханда да бир бак ары жыба кажартына жартына хаджан бир аны таңара барар. Бардын көрөр аны ким ким ошо дүгүлө жер ки ким бир күтүгүн толорор ырахан атын толорор. Анан тон ияха олох ияха болду. Бу тренердин кытта бир тылынан бир тылын булсаң олох бу Токио деген эрелакты кардылан бара турган. Бир түргөтү багарабыт. Ондон бен туган карты белеңдер эле, билин сахан төһөнү. Уну элбек ки хайыр бул. Уна бен туган карты кепсе билин ханны бүрүн аганы. Мен Хүбөгө. Валла. Хүбөгө осмотор долу. Чарып чыга берген магистратурага. Эки курс болом быйыл бүтөлек такпын. Вот. Уна келгенин огон уокти пока ол тубунан анааматым болдар бар болобу исте хатетондук булай онотон бу татьяна тебен опытахи болорун бытынан хүбагы сас тен бу марафон жүрер кыска кайдагай марафонга 35 жылы жүрөлөр чүндүк даже Аспыкка интеллигент келген көрдүм эти аспыт токио лондон лидердери олох бош төнчү лажындар бит россия лидердери олох коновалова деген эки хүлбө экинден келбите чөрдөн эки сахагер балырын келбите Оны олин кадар испер жүрө ханабытым. Хадда ана бу хами бу эдептер бит ханабыт. Лидер. Эсе да ана эсе деп сөйлөй ханам кадар. Оннан бу оң жүттөр кетен сас улахан туп батак булат же. Аны холор мен олох та махабатнар же холор хүбе хаста олду ан бишке чемпион кеген же бул же. Бара хин сахар бүтөндөр болот бат. Себеп оннан хат ыры бүтүн улунан келбек кетер барга мактал Оны же өссө даны элбах кыйылыр багарабыт. Оны бу студияга элбахта көсөк беттен эренебин. Оны тейхе сетигине бар. Улхан хага бакпыт. Оны то эх просто сетигине багарабыт. Яны күндүк арачылар, күндүк тәчилер, хас чеппериксин. Күнүс 2 часттан тайм аут бирини көтөтүмөн. Бу 2-нче уан хаттага шудда албах кыйы бар болу жаныбын. Оны то өссө интеллигенттер бирилери
биһиги яха көдөрөппөт, өссө интернетне ылдыттары яха ыңгыра туруппут. Анаттан биһинитте өрүү бирге болун. Аныскы эфирде кадылы.